Bale tuag at Jeffries, mae Andrews ar ei holi. O, be mae Jeffries di wneud? Be mae'r golwr yn wneud? Mae Andrews yn gwybod be mae o'n wneud. A wyddoch chi be? Mae yna sioc ar y gweill. Mae Treffynnon di mynd ar y blaen. Wel, camgymeriad y fanna i ddechrau fo, ambeniad sal ofnadwy. Mae o'n cael cipolwg sydyn, gweld lle mae'r golwr Absalom. Mae o'n di wneud y penderfyniad mor hawdd i godi'r bel na dros y golwr a mewn i'r gol. Digon i anelu. Tuag ato fo. Nawr te mae hwnna'n disgyn i'r effel! A mae Benon i ddwylo fo. A hawdd deall pam am gyfle. I'r effel, fydd o mor siomedig i beidio heitio'r targed yma na. Reynolds mynd i hun. Mae'n disgyn i'r effel. Reffel ni gadael i Wood. Owen. Cyfle arall i'r hoeddi mewn. Golwr yn aros lle oedd o Mael Davies. Gafodd y cyfle cynta. A mae'r ail gyfle'n aros allan hefyd. A dyna'r agosa heb unrhyw amheuaeth i'r tîm cartre. Ac am ddiffyn arwrol yn cadw mantes Treffynnon. Davies i gymryd y tafliad. Mae'r haul yn dal yn llachar yma ym Pen-y-bont. Davies eto. William Jodewski, o, bydd y sawl i fewn! Ac yn y diwedd, Haling yn i'r hwydo hi. A mae Pen-y-bont, mae rai chi ddeud, yn cael ei heiddiant. Y tro cyntaf i Cai Edwards gael ei ddal o dan y bel. Mae wedi bod yn berffaith hyd at rwan, ond yn anffodus, methu amseru naid o. Mae gan ni gêm gwpan dda yma. Ac di Orweth ddim yn hapus, ond y dyfarnwr ddim yn hapus. Ilan ap Gareth di cael carden felen hefyd a fo sy'n gweld y goch am yr ail. Nawr te ydy y foment honno'n drobwynt. Mae'n gwybod diolch yn mynd i ennill y peniad, felly ddylia fo stopio. Does ddim angen parhau efo'r hediad i fewn i bog. Evans eto, Georgeski. Reynolds yn mynd fel, mae Snaith yn galw am y croesiad. Georgeski cymryd i amser, nôl at Davies. Davies, cyfle ar gydio! Postyn, goli, anlwcus. Oh! A'n edrych am ei tfon yn symud. Ac oedd rhaid i ddeud, oedd Mael yn dechrau stathlu. Oedd wedi dechrau rhedeg i mewn i'r gornel. Wood, Georgievski. Fydd na chydig bach mwy na'r 6 munud a chi'n tybio. Whitmore yn cael ei ddisgyn. O, mae'n gic o'r smotin. Mae Whitmore di hennill i. Anrediniaeth a mae Wallace efo'i gyffyrddiad cynta yn ildio cic o'r smotin. Drama. O, gan i weld o fan hyn. Y tro gyntaf ni'n meddwl bod ti'n feddal. Yr ail dro, mae'n cic o'r smotin. Mael Davies dan bwysau a mae chwaraewyr Treffynnon o'i gwmpas o. Mae yna un di pwnio'r bel allan o'i ddwylo fo. Wel, dwi ddim yn licio un, na ddeud hyn. Ac wrth gwrs, pwy sydd wedi cymryd y sylw i gyd? Mael Davies. Pwy sydd wedi cymryd y gic? Nathan Wood. Wel, oedd ddim pwynt cyffroi Mael Davies, ac os dim fo, sy a chyfle i gymryd Pen-y-bont i rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Wood yn erbyn Jones. Dim camgymeriad o gwbl. A mae Wood wedi rhoi Pen-y-bont drwodd i'r rownd gynderfynol yn y modd mwyaf dramatig. Tor calon i'r ymwelwyr. Mae'r bel i lwybr. Wood a fydd yn bris arno fo i ddod allan o'r gornel. Mae na fydd. Mae'n cael ei dynnu i'r llawr gan Bibi. Sbiwch ar hyn. Nawr te. Mae Wallace ar eilydd i ildio cic o'r smotin. Rhaid bod yn ofalus neu mae ddydd am mynd i fynd yn waith. Carden felen am hynny. Was amser. Ie, a mae'n cael carden arall ydi o. Nawr te, ydi mae o. Diolch wedi bod ar y cae a fwy na 3 munud. Mae wedi cael carden felen arall. Mae'r ddwy'n golygu coch. Yr ail gerdyn coch i Treffynnon. Mae popeth di digwydd yn y gêm yma. Well, first half, we just weren't good enough. I have to give it to them. They were excellent first half. They got amongst us. They made it very difficult, aggressive. A few antics going on as well, hence the red cards. And they made a really tough first half. Second half, look, we were obviously completely dominant, and we just should have probably scored 5 or 6, really. And again, great defending from them. They putting bodies on the line, but I thought we deserved it in the end. There's no question we dominated the second half, but they edged the first half. And this is cup football for you, isn't it? John, commiserations. How proud of you? Of your team? Extremely proud. You know, obviously we've come here, we've got a good account of ourselves. Extremely unlucky not to at least take it to penalties. But yeah, that was a tough pill to swallow at the end there, yeah. Collis mas blindetha o anaf.
gutted i miso'r ffeinal, achos wedd e diwrnod mor special. Felly, un gym i fynd, gweithio ci rown a fod yn ffeinal arall.